Jora kaisao Tiprasarokni hukumu mukumurok kwmawi tongmani. Tabuk twrwk twrwk khe Tiprasarok sichamani bisingtwi bwskango phaiwi tongo Tiprasani hukumu mukumurok. Abo haino belai khe khatungmani kok, Bora Kathalni simi Sunai hatio thangmani lamprao Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani mangthong kainani bagwi MLA Biswaketu Debbarmani yaktwi holong khiklaiwi chengwi rikha. Oro manjak phaikha EM Rabindra Debbarma, EM Runal Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, Hejamara Blockni Tipra Motha President Nirmal Debbarma, Watlok Twithu Sub-Zonalni Chairman Bekreng Debbarma akosong. Kino mel chomoni, mel chomoni hinlaimani. Oro kaisa rice mill tongo. Phiyaba tini simi omo Bubagra Lampra. Tei o jaga 22nd December, 21 December o Bubagrani mangthong oro kaijaknai. Aboni je thongla kainani program obo tini chwng chengkha. Oro chwng joto swijak nukha. O je stone rokno le kainai, bono puila ha o holong khiklainai chini borom gwnang MLA, chini Biswaketu Debbarma, chini oro phai sok phaikha, chini tei kaisa MLA, Ramchandra Ghat ni, Ramchandra Ghat ni hinphano bo chini Simnari constituency ni kwlaio, chini borom gwnang Ranjit Debbarma, tei bo chini Borkathal bai Rubiri Tisa chwng hwnkhe Bujung Nagar, Wakhi Nagar o kwlaio, chini oroni je EM, borom gwnang chini Runal bo phai sok phaikha, tei chini 13 number Simnani, chini borom gwnang EM, chini Rabindra Debbarma phai sok phaikha. Aboni bagwi chwng belai khe khatungjak, EM kwnwi, MLA kwnwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng kuno uanana kwrwi. Aboni bagwi tini puilano je chini puila je holong khiklainai chini Biswaketu Debbarma chini borom gwnang. Jotoni khatungjak bonono puila koinai, oro o holong khiklaimani bisingtwi tini o. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tiprasa long live! Tiprasa long live! Bubagra long live! Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya amar rahe! Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya amar rahe! Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya amar rahe! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Chini convener. Teibo chini. Jotono sari kaham, tini chwng chini o Borkathal amchaio chini Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani mangthong kainani bagwi puila laying foundation khailaikha. O area hwnkhe chini Bujong Nogor, Wakhi Nogor bo kwlaio Borkathal VC. Hwnkhe chini ani Simna constituency bo kwlaio. Hwnkhe chwng tini o jaga chini oro phai sokpaijak chini borom gwnang MLA Ramchandra Ghat, bini kami bo chini Simna ono. Hwnkhe chini Simna Tomakarani borom gwnang MDC totha EM, chini education EM bobo sokpaijak, chini Bujong Nogor, Wakhi Nogor ni MDC totha PWD tei RD ni EM bobo sokpaijak. Hwnkhe tini o jaga chwng belai kheno kha tungma tongjago je tini chini Borkathal amchaio bo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani mangthong kaijaknai obo bwswkang December 22 tarik o, o mangthongno chwng obo o jaga chwng inauguration hai khe udbodhon khlai lainai. Tini hwnkhe puila chengwi rimani sal, O salo chwng joto o jaga EM, MLA manjak phainairokno belai kheno hambai ma rio. Hwnkhe chini Borkathal amchaini lukurok belai kheno kwpal kahamno hinwi mano, khoroknwi MLA tongo tei khoroknwi EM tongo o amchaini. Hwnkhe chwng kunu uanajaknai kwrwi. Bwswkangni salo chini Maharajani je achaima salrogo chwng o mangthong kaimani yagulo hwnkhe chwng Bubagrani Maharaja Bir Bikramni achaimani sal 19 August rogo hwnkhe chwng o jagano pandarok khlailai mankha. Hwnkhe jehetu bwswkang December 22 tarikgo hwnkhe Tringni bo sal, a salo bo chwng o jagao kaham kaisa naithothok panda chwng khlailai mannai. Tini bo o chengrimani salo joto lukurok o jaga phaisokbai chini sub zonal chairman mo Sumili Valley sub zone kwlaio, hwnkhe o sub zonal chairman songrok, vice chairman tei VC ni chairman rok bo joto sokpaijak. Hwnkhe jotono belai kheno hambai ma rio tei sara Tripura ni Tiprasa rokno chwng omono kok pirnani muchungo je phaidi chini je naharmung, chini mukumu hukumu jotono no chwng kwthang mwthang tlangnani hinkhe chini bubagra rokno chwng muitu ma khainai, mangthong rok ma khailainai. Omo hai chwng phatar ha rogo, phatar hayung rogo chwng nukmani besir bag no omtwi hai mangthong kaijak, hai khe sculpture kaijak, omtwi hai khaino muitu tonio, mane culture no narwgo. Hwnkhe omo haino chini culture no bo chwng twrwk twrwk omo hai khe narwknai. Buini dopha rok se jani jani bongni kotor kotor borok rokni mangthong kai mano, hwnkhe chwng khai tang maya tongnai ba. Hwnkhe chwng obo kunu sorkari bai baiya, chwng o jaga 10 ta VC nijera nijera no collection khlai lainai, o mangthong no chwng kai lainai. Hambai jotono no. Obo agi bo chomani ni mung tamo tongmani? O chomani ni mung agi Mel Chomni tongmani. Hwnkhe tabuk ni simi omo chwng Maharaja Bir Bikram, hai khe ba Bubagra Chomni phano hinwi mankha ta omono. Tabuk ni simi Lampra. Sir, o mangthong kaimani rangmari rok bwswk rokni khlaijak na? Rangmari rok tabuk suk jora twi chwng estimate, personal estimate khlai laijak prai 3 lakh moto. Abo chwng collection khaiya kheno chwng joto bubagrano hamjaknai rok 5 taka, 10 taka, 20 taka collection khainai chwng omo khailainai. Je o mangthong rok nokmari height. Height kuchuk kotorma no wngnai, chwng je kubun jaga rogo chini size hai kheno chwng kotor kheno khlainai omo. Okay, hambai jotono. Hambai.